Vondoag läs wie de Jeschicht De griesa Hunt, Poat 1, jenomen ut Reema 5, Varschen 6 derch 11. Poat von Ricky un Lucy äare Oabeit wia, daut see musten jieda Dach en äare Papa sien Stua oppriemen halpen. See schauften meistens hinjen en de Packkoma, wua aules emma utjepackt wort, wan de groota Semi-Truck Doosen un Doosen voll Sachen brocht, toom em Stua vekjeepen. See kunnen emma halpen aules utpacken un em Stua oppstalen. Un dan nohäa musten see aul de ladje Doosen rutdroagen un en dän grooten Mailbox nenschmieten, waut doa emma hinja äa Stua stunt. Jieda Wäakj kjeem doa een Truck un fieed aul daut Mell wajch no de Staut äa groota Mellklompen. Vondoag wia daut aul diesta, ea de Kjinja de Doosen rutdroagen. Ricky muak de Mailbox op, oba hee leet daut Dakjsel fuaz wada trigj toofaulen. "Lucy, doa es irjent waut Läwendjet doa bennen," säd hee, een bät veengst. Lucy jleewd am daut nich. See docht, hee proowd ar bloos entogrulen. See jinkj doa han un muak daut Dakjsel op un päakad en dän Box rom met een Stock. Met eemol hieed see doa een Jeruschel bennen. Un see hupst trigj un schrieech ut Angst. Daut Dakjsel foll too met een ludet Jeknaul. Papa kjeem rut jerant un fruach: "Kjinja, waut es loos?" "Doa es irjent waut Läwendjet bennen. Ekj jleew, daut es een willet Tia," auntwuat Lucy. Papa kjikjt an aun, toom secha moaken, daut see nich spossen deeden, un sach, daut see werkjlich Angst hauden. Hee jinkj no dän Box un kjikjt doa nenn. Met eemol lacht hee opp un rieekjt doa nenn. "Kjikj emol, daut es een kjliena Hunt." Hee hoof dän Hunt doa rut un leet daut de Kjinja am beseenen. "Ekj wunda, woo hee es doa nenn jekomen. Een kjliena Hunt? Oh, Papa, kjenn wie dän met no Hus nämen?" prachad Ricky fuaz loos. "Pfui, dee stinkjt," säd Lucy. "Mama woat ons niemols loten soon griesen Hunt tus hoolen." "Jo, dee es nu soo gries aus een Schmäakjara," lacht Papa, "oba wie woaren dän boden un dan woat dän schmock loten un dan woat am scheen rikjen. Ekj jleew, dan woat Mama ons dän wellich loten tus hoolen, bat wie een gooden Heim finjen fa am." Aus Mama ieescht dän Hunt sach, jaumad ar daut uk äwa am. See schauften aula toop un woschen dän Hunt schmock rein un jeewen am waut to äten. Dän Hunt sien Zäagel weifeld han un trigj, un hee rand von een Mensch no dän aundren un wia soo schaftich. Mama schluach väa, daut see dän Hunt sullen Wip nanen, wäajen sien Zäagel soo bosich han un trigj wippen deed. See stemden doa aula met bie un de Kjinja jinkj daut sea scheen met am spälen. Opp äare Aundachtstiet dän Owent säd Mama: "Ekj jleew, de kjliena Hunt woat mie sea halpen met miene Sindachschoolklauss morjes zemorjes. Ekj haud aul sea jedocht äwa woo ekj miene Sindachschoolkjinja daut kunn dietlich moaken, waut Gott aules fa ons jedonen haft. Nu jleew ekj, hab ekj krakjt daut rajchte Biespel jefungen." "Waut meenst du?" fruagen de Kjinja fuaz beid. "Jie haben dän Hunt jerat, nich soo?" fruach Mama. "Hee wia veloaren un haud kjeenem, wäa am halpen kunn. Hee wia gaunz besudelt em Schmurz un äakjeljet Mell von en de Mailbox. Hee wia uk en dän Box beschloten. Hee haud kjeen Wajch, doa selfst rut to komen. Jie neemen am doa rut, woschen am rein un neemen am aun aus jun ieejna Hunt. Waut jie fa dän Hunt deeden, es waut Gott fa ons aula jedonen haft. Wie wieren veloaren un gaunz schwiensch besudelt en onse Sinden. Wie hauden uk kjeen Wajch, ut de Sind rut to komen. Dan kjeem Gott un rieekjt siene Haunt rauf un rad ons doa rut. Hee wosch ons rein von Sind un neem ons aun aus siene Kjinja. Hee leeft ons, wan wie uk gaunz jäajen am jedreit wieren un nuscht von am wisten. Es daut nich wundascheen? Froagen: Haft Gott die aul jefungen? Haft Gott die aul rein jewoschen von diene Sind? Hast du am jefroacht, dien Heilaunt to sennen? Un best du sien Kjint jeworden? Wan wie uk sea fälahauftje Menschen sent, Gott leeft ons doawäajen. Hee leeft ons soo sea, daut hee sienen ieejnen Sän schekjt, onse Sindenschult to droagen. Hee haft een Wajch opjemoakt, daut wie fa emma kjennen bie am sennen em Himmel. Wan wie ons haben loten reinwauschen von Sind un siene Leew aunjenomen haben, dan sent wie siene Kjinja. Wan wie oba nich reinjewoschen sent, dan sent wie noch emma veloaren en onse Sinden. Un ons Hoat es noch gaunz jries un jäajen Gott jedreit. Moak secha, daut du Gott sien Kjint best. Toom utwendich lieren. Reema 5, Varsch 6. Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Christus fa ons Gottloose to de rajchte Tiet. Jesus leeft aule Sinda. Sea dankscheen.